Inaprobit sara ni Aimee de Castro kan Barangay 22 Binanuaan East Legazpi City an maray na panahon kasubagong aga nga ni matapos an sa iyang mga natatadang labahan. Dai kaya siya nakapanlabakan mga nakaaging aldaw huli kan surunod-sunod na pag-uuran. Ano talaga siya, garo. Iba ang parong niya talagang maamot kaysa sa garo loom, kulob ganyan ang parong kang nagmarasain. Sigun sa Pag-asa, ngunya na si Mana, laoman an maray na kamugtakan kan panahon tuyong aga sundo udto. Alagad laoman an pagbagsakan oran na may kasabay na pagdaguldol asin pagkikilat, tuyong hapon asin banggi na epekto pa kan southwest monsoon o habagat. So digdi po sa to sa Bicol region, dapat pa apektado pa mangyari kita kan duro sa bagat, pero ang mga pag-uran tangunyan, mga isolated rain showers or thunderstorms. Kabalik sa mga lugar na nakakamati ngunya na aldaw nin moderato sundo makusog na pag-uuran na may kaibang kikilat asin makusog na duros, iyon mga lugar sa Camarines Sur, arog sa Lagunoy, Goa, San Jose, Caramoan, Camaligan, Milaor asin Naga City. Permi kitang magbalo ng panlaban sa uran, ta kumaluwas kita, ta nalalauman tangani by afternoon hanggang evening, naon ang dakulan chance din mga thunderstorms. Then mag-ingat din kita kapag may mga thunderstorms, itong mga pag-uran na may daranin kikilat. Mientras tanto, may pigbabantayan man na low pressure area an Pag-asa. Alagad hababa man daan tsansa kaining mabilog na bagyo asin dai man matama sa nasyon. Para sa mga paretang tatak Bicol, Jennifer Pulinat.